RAEBIA Timor-Leste nu'udar organizasaun naun-governamentál realiza enkontru estraordinária no asembleia postu iha suku Lactos, postu administrativu Forem, munisípiu Covalima, tersa-feira semana ne'e. Diretór Ezekutivu RAEBIA Timor-Leste iha entrevista hatete, liuhusi atividade ne'e oinsá atu uza regulamentu no utilizasaun rekursu naturais ne'ebé eziste ona iha suku. Regulamentu suku. Regulamentu suku ne'e atu ko'alia kona-ba utilizasaun rekursu naturais ne'ebé maka eziste iha suku refere. Tanba saida mak iha draft regulamentu? Iha fatin seluk, ema la presiza ona draft regulamentu. Por ezemplu, hanesan iha Austrália, iha Japaun, iha fatin nasaun ne'ebé mak dezenvolvidu, la presiza ona. Ema bá direta iha, buat ida bolu mapa uza rai futuru. Partisipatóriu planu uza rai. Maibé tanba kontestu Timor ninian, bazeia ba estudu ne'ebé mak iha, se ita la liuhusi draft regulamentu ida hodi regula ita-nia komunidade ne'ebé mak atu utiliza rekursu naturais ne'ebé mak iha, programa ne'ebé atu implementa la la'o. Bele la'o, maibé la 100% hanesan ita-nia hakarak. Tan ne'e maka ita haree ona katak suku refere iha potensialidade, potensiál rekursu naturais ne'e barak tebetebes. Para atu hodi bele hadi'a ekonomia komunidade. Maibé tanba fatores sosiál, problema barbarak. Ida hakarak atu halo to'os. Maibé nia halo to'os ladún la'o di'ak tanba interrompe husi maluk ne'ebé hakiak animál. Administradór postu Forem hatete, utilizasaun rai no avaliasaun vulnerabilidade mudansa klimátika ne'ebé implementa iha suku rua ne'e atu ajuda autoridade lokál sira iha suku hodi bele halo jestaun di'ak ba rikusoin sira iha suku laran. Programa ne'e di'ak tebes tanba ida-ne'e ba ita-nia nasaun, ba ita-nia komunidade, atu bele sira mós dixiplina ba ita-nia natureza, ba ita-nia kultura, ba ita-nia lisan, ne'ebé mak ita iha ita-nia lisan Timor nian, atu nune'e ita bele haketak an ho mós lisan nasaun seluk nian. Tanba lisan Timor, ho buat sira tara bandu hanesan ne'e, mak dehan katak ita atu, dehan katak ita-nia lisan duni, iha Timor duni, dehan katak iha tara no bandu, ou ukun no bandu, iha ita-nia rai Timor Lorosa'e ida-ne'e, rai Lafaek ida-ne'e. Xefe suku Lactos ne'e agradese mós ba parseiru governu ne'ebé iha interese kria regulamentu suku ka lei tara bandu hodi proteje rikusoin rekursu naturais iha suku refere. Ami garantia katak ami-nia regulamentu ne'e di'ak ba ami suku Lactos kompostu aldeia haat ho ami-nia komunidade tomak. Sin, klaru, regulamentu ne'ebé maka iha ne'ebá ita-nia kapítulu, artigu balu ne'ebé mak mensiona iha ne'ebá. Wainhira ita-nia komunidade balu, wainhira ita halo tara bandu iha ita-nia suku, iha ita-nia aldeia, wainhira ita-nia komunidade balu hanesan ita-nia tetun iha ne'e karik, nia hakur sala, hafetu sala, entaun sansaun hirak ne'ebé maka ami mensiona iha artigu balu, iha kapítulu balu, iha ida-ne'e maka nia tenke ser simu ho ninia sansaun hirak ne'e. Regulamentu suku Dato Rua no Lactos hetan aprovasaun husi membru Asembleia Postu Administrativu ho votus a favór 17, no aprova draft, abstensaun 0 no kontra 0, ne'ebé kompostu husi membru Asembleia Postu Administrativu Forem na'in 17.